Bismillahirrahmanirrahim. Sunuh karena waktu nu di palarahayu, pinggang karena mangsa nu di palar sampurna, nitih karena wanci nu di palar mustari, hiburan nu di anti-anti tinggal mari juaret parantos sayugi, nu di antos-antos di marito parantos buktos, atau ayeuna urang mapak panganten sunat sejak adik Palurah Sinjakiro oh hey sejatine awayang
Palura aya usuk benjang lada Palura sawisi jadi paipur karena kabeh bingung koyo kapirang jadi mah hari undang Palura baca sakuningan kodangan palmana baca mana pawangunan orang asing dan sorangan baca mana pawangunan orang asing dan sorangan semua di kesenian bagaimana dapat ada sejak kawanan hubungan ajaib semua di kesenian bagaimana sanes ngaja kawanan tapi sanes ngaja tapi usun kesayang sanes ngaja kawanan tapi usun kesayang cicak ning batu Palura Ibu Lura Palura segala ulah sok leuwih pantarnya panganten sunat parentos dipapag dihapit ku ayahna ku mamahna dipayang ku para daya katanya cek kantuan pada yang tahun pajajaran lebay mau maju jalaran kakawuran saraotir bahan daruan kubus kuning porongong eteng sihurang eteng satana merah koncong batepan serok rumpul ayo anu jauh beracun tunggu anak beradaban duduk berangkat uhus urang akore nyaka kedehi buranana kasataya kaong budaya kesenian Palura sanes lumayan Palura kesedihan kehiburan Ibu Lura anu bagus rono nada ngajak Palura daun kararan ibu hajat jalan pakuningan Palura Palura Ibu Lura Palura orang sorangan amak hayam reawai pakosodan kabaleran tapi palai teang waren kuasa purasun kagusti nasiban roh
hajat ibu hajat anu sipa rohman Pak hajat wala sasi ka makhlukna ibu hajat Pak hajat Pak hajat palura anu bagus palura hadir laksana mare jadikan sedia bapak malanya sakit ngajak awanan tapi nongkrong laksan jalan kuningan meko jalan kelima sama zaman bangungan orang si hidang serangan karena jauh sakti banget kain labun banget berat nama berat durian suka di balikku pati hari dan ninggal halo kaya tanda kaya dipangaruh orasiani balaratu ada jauh sekebelat apakah turun suka dari kupati apalagi makasur kurang dikurangan ayo batur kawan diri batur ayo batur diri sorangan bapalan bangsa sana jatikan tumulan saya doa musnah hebat silidang ada jangan jadi sawina palura terbiar kawon hajat siluyut sebiluyut bapak hajat lain-lain daun awi bapak hajat ibu hajat bapak hajat jadi tahu orang tuh ibu hajat lain-lain abang jadiri bapak hajat baperan ilhura gunung Allah ibu sawa di handap ponana tapi malang kanus kumaha yang anak sepuluh di telat tali melakukan dengan sepuluh di guntagan bawa pohon kacung